I coed sydd yn canu'n Clywaf y canu'n y gwynt. Myrddin yw hunig gyfaill. Wrthyn y tonnau'n dawnsio Tynnu'r golau cysur yn Fflamau'r yn fflachio'n Cofio'r eiriau yn rhith coed. Daw'r awel yn chwerthin. Yn y cysgod perffor sy'n, galau canu'n swell. Kirio'r tredyn swanclyd ar y fflash I cariad sy'n rhwygo'r awel. Myrddin digan heb derfyn todwyd o ffrwd dyfodiad yn ein plith tyd gan Clywaf teimlwn ni. Tyd gyda'r waith o ddirgel tyfu yn ystefan gyda'n gilydd fel y coed yn y gwynt.